Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Lordship, the Chief Justice Andrew Nyirenda, SC, and all judges of the Supreme and High Courts of Malawi here present, Your Honor, Dr. Salos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, and Madam Mary Chilima, Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and Justice Richard Banda, SC, retired. Your Honor, Dr. Nevers Mumba, former Vice President of the Republic of Zambia. Your Honor, Catherine Gotanhara, MP, Speaker of the National Assembly of Malawi, and all the members of Parliament here present. Justice Dr. Chifundo Kachali, Chairperson of the Malawi Electoral Commission, and the commissioners here present. Your Excellency, George Gune, High Commissioner of the Republic of Mozambique and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, Heads of Mission, Honorable Eisenhower Mkaka, Secretary General of the Malawi Congress Party, and all members of the Malawi Congress Party here present. Honorable Patricia Kaliati, Secretary General of the UTM, and all members of the UTM here present. Honorable leaders of the Alliance partners, and all members of the Tonsi Alliance here present. Mr. Cliff Chiunda, Principal Secretary, Administration in the Office of the President Cabinet, and all the senior government officials here present. Your Worship, Councilor Juliana Kaduya, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councilors here present, Paramount Chiefs and all the traditional leaders here present, former President of the Malawi Congress Party, Honorable Dr. John Tembo, and Mama Sita Mandakadam Kazamira here present, all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, fellow Malawi citizens, to stand before you as your president today is an honor. It's an honor that fills me with unspeakable joy and immense gratitude. It's an honor forged in the furnace of your desire and your demand for change. It's an honor crafted by your hand when you braved the winter chill to cast your vote. It's an honor that has reignited the dream of our nation's founders of a new Malawi. When the founders of Malawi emerged from the womb of the great struggle that birthed our independence in 1964, the dream was not merely for us to be freed from oppression. When their children marched against the one-party state to birth our democracy in 1993, the dream was not merely for us to be freed from tyranny.
The dream that binds us together is for us to enjoy shared prosperity, not just freedom. For of what use is freedom from oppression if you and I are slaves to starvation? Or freedom from colonialism if you are a slave to tribalism? Of what use is freedom from tyranny if you are a slave to poverty? No. The dream for all of us together to be the ones who enjoy the riches of Malawi's soil, to be the ones who make the products of her industries, to be the ones who harvest the bounties of her fields, to be the ones who are served by her taxes, and to be the ones who raise the skylines of our cities. Today, we too have emerged from the great struggle and marched our sole feet towards this moment of victory and justice for us all. But unlike our forebears, we have done so not just because we have a dream. We have done so because the time has come for us to go beyond dreaming. We all must wake up, because this is a time to arise from slumber and to make our dream come true. Dr. Chilima and I accept this challenge and task. We will pursue it, not just as servants accountable to you voters, but as stewards of the hopes of millions of children, born and unborn, who have no vote. With your help, we will restore a new generation's faith in the possibility of having a government that serves. Not a government that rules, a government that inspires, not a government that infuriates, a government that listens, not a government that shouts, a government that fights for you and not against you. Now, I'm no stranger to the benefits of good government. Although I was raised in a poor village like most Malawians, raised without inherited riches or political connections like most Malawians, raised without electricity or running water like most Malawians, I stand here today because I had one of the blessings of God that a young Malawian today does not have. The blessing of growing up in a well-governed Malawi. So I pledge to run Malawi well, for that is the surest path to Tsogolo la Bwino, a path that has long been in ruins, riddled with the potholes of greed and corruption. And in making this pledge, I'm accepting this call to serve you with joy and holy fear. For I am duty bound by God and to God and all of you to give you my best. However, I know that there are many of you who did not vote for me in this election, and perhaps the prospect of my presidency fills you with fear and grief. But I want you to remember one thing. This new Malawi is a home to you too.
And so long as I am its president, it will be a home in which you too will prosper. I only ask of you for this thing in return: to give Dr. Chilima and I a chance to earn your trust and make this win a win for all of us. And those of you that celebrate with the humaneness that all Malawians deserve, so that we have the magnanimity of celebrating a victory that is not for one man, not for one woman, not for one party, not for one group, but for all of us together. That is how we will fulfill the dream of Malawi watsopano wokomera tonse. And God bless you, and God bless Malawi. Nkutega mwina onabanda onapira ojuva nawe zitakambazi. Tinena mwachidule. Kudule mumene inu nonse Malawi mwatipatsa kuti ine na Chilima tikutumikireni. Ndi ulemu umene wadzera njira zosiyana-siyana, koma uli ncholumikiza chimodzi, ndiye kukumba kwa inu nonse Malawi mmene tinkafunira kuti tisakhale pansi pa atsamunda, tikhale ndi ufulu wathu, mmene tinkafunira kuti tisamazunzike pokhala ndi boma la chipani chimodzi. Tonse tachitira zimenezi limodzi. Koma izi sizitithandiza ngati tizigona njala osadya katatu pa tsiku. Sizitithandiza zimenezi ngati wolemera azikhala owerenga kumanja, m'malo moti tonse tigawane chuma cha dziko lino ndi misonkho ya dziko lino. Sizitithandiza zimenezi ife tikamangofuna kuti katangale ndi kuba ndiye zizilamidwa mdziko. Sizitithandiza kuti Malawi watsopano okomera ife tonse atheke pamene tili ndi umphawi wosasimbika. N'chifukwa chake lero tiluyamba chaputala chatsopano cha mbiri ya dziko lathu. Ine ndakulira kumudzi, ine Lazarus mwana wa Enesi na Maleni oiya odapita kalo nthomeo. Koma ndakulira kumudzi tsiku limene ndimaona magetsi ndimapita ku sekondari popanda madzi amene timamwa ngati wapatapu. Koma nthawi imeneyo ndali ndi mwayi umene Malawi ena monga ino ana mulipo lero mulije. Ndidali ndi mwayi woti ndikhoza kupita ku sukulu, ndikhoza kuphunzira, chifukwa zinthu zimayenda mndondomeko yakuti ngakhale ife amene tinali ku midzi ulisha ng'ombe tidapatsidwa mpata kuti tikhoza kukhala nawonso lero nkumayima ngati malo otere. Dalitso la mtundu umenewu tilipatse kwa wana wathu onse na adzukulu wathu onse, ndi onse amene analije mpata woti akhoza kuvota nawo ngakhale masankho yawo. Teleku panopa ntunthumira ni mantha komanso ndine wachimwemwe, chifukwa zimene ukulankhulanizi nudziwa kuti sindikungona uza ino ndiuzanso chauta amene walola kuti lero nkhoza uyima pamalo pano nkulumbira kuti ndikutumikireni. Nudziwa kuti wena mantha akugwirani chifukwa mujuni votera nawo, teko simudziwa kuti kodi Chakwerayo ndiye kuti atitani.
Tikamakamba za Malawi wokomera tonse, inunso muli momwemo. Chimene tikhumba ife nkuti tonse tigwirizane kumanga Malawi watsopano, koma zakuba yayi zakatangale yayi. Tilimbikitse utsogoleri umene utumikire moona mtima potsatira malamulo athu. Ngati musangalala kumuziko sangalala ni bwinobwino, koma osamenyana yayi. Koma ino amene muona ngati mulibe chifukwa chosangalalira, musataye mtima. Ine na Chilima tiyesetsa kuti inunso mutikhulupirire, chifukwa kupambana uku tifuna kukhale kupambana kwa Malawi wonse, osati kwa munthu mmodzi kapena chimbali chimodzi kapena gulu limodzi, koma tonse a Malawi mmene tililimu. Tikatero ndiye kuti maloto a Malawi watsopano okomera tonse athekadi. Ambuye akudalitseni, Ambuye adalitse dziko la Malawi. Zikomo.